Аҟәа ақалақь аҟны 13 ахәыҷбаҳча аус руеит. Урҭ рааӡамҭацәа рхыԥхьаӡара иааизакны 2382-ҩык ыҟоуп. Ахәыҷбаҳчақәа ирымаӡам алшара сынтәа арзаҳал алазҵаз аҭаацәа зегьы рхәыҷқәа рыдкыларазы, избанзар аҭыԥқәа рызхаӡом. Аҳәара ҟазҵаз аҭаацәарақәа зегьы ргәаҳәара ҳзынагӡаӡом. Гәыԥк аҿы 25-ҩык ахәыҷқәа роуп зыдкылара азин ҳамоу, аха ҳара уи еиҳаны ианҳадаҳкылогьы ыҟоуп. 30, 35-ҩык рҟынӡагьы гәыԥк аҿы. Арзаҳалқәа рацәаны ианааилак ашықәс аҩныҵҟа, нас иаҳцәыуадаҩуп, абри агәынамӡарақәа рацәаны иҟамларц азыҳәан аихшараан иҳаӡбеит, абри шьҭа ҩышықәсоуп акомиссиа аԥҵаны, абра аус уны, ргәынамӡарақәа зегьы аҭак раҳҳәаратәы еиԥш, ҿыӷәӷәала ҳцәажәаратәы еиԥш аус аауеит. Уажәы акомиссиа иаӡбоит Аҟәа аҳабла ҿыц иаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәа ԥшьба рахь арзаҳалқәа алазҵаз рус. Урҭ рхыԥхьаӡара 500-ҩык иреиҳауп. Ахәыҷбаҳчақәа рахь ирыдыркыло ахәыҷқәа хышықәса зхыҵхьоу Аҟәа ақалақь аҿы инхо роуп. Акомиссиа алахәылацәа зегь раԥхьаӡа иазгәарҭоит арзаҳал алазҵаз рҭаацәаратә, рсоциалтә ҭагылазаашьа. Аибашьра аинвалидцәа, арепатриантцәа, астудентцәа рхәыҷқәа рус раԥхьа ирыӡбоит. Иахьа ахәыҷбаҳчақәа аҟны арзаҳалқәа рацәахеит, аҭыԥ ирымоу аҵкыс. Нас шьоукы альготный, абри аибашьра аҟны аинвалидцәа ирыхшаз, егьи убырҭ иаҳа иаалаханы иҟаҵатәуп. Уи ешышықәса ус аимак-аиҿак анауа ҟалоит, аха иахьа абра иахьаарԥхьаз, апарламент аҟынтәи, ауаажәлар рпалата аҟынтәи ҳаарԥхьеит. Ҳхы еилакны иахьа ҳаӡбо, ҩынтә еизаны, хынтә еизаны, ираӡаны ианаҟаҳҵо, убри даара ибзианы ихәыцуп, ибзиангьы иӡбаны иҟоуп. Ахәыҷбаҳча «Ажәҵыс» ааӡамҭацәа рхыԥхьаӡара 190-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Сынтәа уаҟа арзаҳал алазҵаз зегьы ахәыҷбаҳча иаднакылар алшоит. Араион ҿыц аҿы еиҭа иаатит ахәыҷбаҳчақәа хԥа, убри аҟынтә ҳаргьы алшара ҳамоуп ахәыҷқәа ҳара ҳахь иаараны иҟаз, урҭ ахәыҷбаҳчақәа рахь ицеит, ҳара уажәы, азакәан ишаҵанакуа ала, 25-ҩык, 30 иреиҳаӡам ҳгәыԥқәа рҿы. Сынтәа уиаҟара ирацәаӡам, 30-ҩык раҟара арзаҳалқәа алоуп, урҭ ахәыҷқәа зегь ҳадаҳкыло. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа аиҳабы Лиудмила Адлеиԥҳа иазгәалҭеит, сынтәа ахәыҷбаҳчақәа рахь ирыдрымкылаз ахәыҷқәа рҭаацәа ргәы кырмыжьырц, урҭ рус иааиуа ашықәсазы хымԥада ишыӡбахо. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.